Hai guys, bertemu dengan aku Hilda. Di video kali ini aku bakal bikin tutorial nih untuk tutorial selain tanpa aplikator lagi dan lem. Oke, gimana tutorialnya? Yuk kita langsung yuk. Bahan yang kalian gunakan adalah sunlight merek apa aja, mau mama lemon juga boleh, food coloring warna apa aja, baby oil merek apa aja, tepung ketan atau tepung tapioka, dan sedikit air. Bahan yang kalian gunakan maksudnya wadah dan pengaduk. Aku pakai spatula sama mangkuk. Yuk ke tutorialnya. Masukkan tepung tapioka secukupnya. Minimal aku segini dulu ya guys, bisa pakai bedak juga nggak apa-apa. Aku pakai tepung aja, bikin sendiri. Lalu masukkan air secukupnya. Kalau udah seperti ini, aduk hingga merata. Aduk dulu ya. Kalau sudah menggumpal seperti ini, yang tambahkan sunlight dan tambahkan ruangan yang tadi kita sudah siapkan. Sedikit aja biar warnanya kita nggak satu lagi, dan kita aduk. Nah, kita aduk karena pelan-pelan. Ini aku warna ungu, jadi warna hitam. Cukupnya taruh di mana, dan kalian tuangkan ke dalam ini. Kita aja aduk karena berwarnanya. Kalau sudah diaduk seperti ini teksturnya. Oke, selamat mencoba. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.